Thank you. Morom para buhibi. Thank you. Praise the Lord. Jehovah Tse, Jehovah Tse, Jehovah Tse. Sobse age te Jisu Krista la naam ucha kuri ase. Aro happy Mother's Day to all the mothers. Respected senior pastor, pastor, leader, bishwasi manu khan kiman yate ahi kena ase. Ami la behalf te, ami la spiritual mother, Ajo, aro ami la khandan sob ke Jisu Krista la naam para salam janai di ase. Pastor Vizo ke bishi thanks ase, ami ke mati dia to yate. Iman important occasion te ami sorom bi lagi jaise ahibole. Apni khan to sob atma te dangor thakia manu hobo, ami para gyani thakia. Hoile bi ami ke bi Isor la morom itu share kuri dibi koa to ami bishi khushi paise aro yate aji ahi kena khara hoise. Ami aji share kuribole mon thakia to 2 Kings chapter 4 verse 8 para ase. Itu ekta kahani Shunammite laga maiki koi kena. The Shunammite son restored to life. Apni khan bi sob itu kahani jani thakibo. Ekta manu prophet Elisha koi kena thakishe. Tai to ekta town Shunem te jai kena jai thake, tai la rasta te ekta jaga ase Israel country te. Aru itu jaga te ekta maiki, ekta shadi shuda ekta maiki, tai jani paishe Elisha to Isor la manu ase koi kena. Aru tai Elisha ke mati kena tai la ghor te khana khabole karne matiye. Aru Bible te dikhi pai, itu Shunammite maiki tu tai la mota ke koi, ami duijon Elisha karne ekta room rakhi dibo, ami jon la ghor te jaga banai dibo, bisna, chair, table, lamp, tai ki lage sob dibo koina tai la mota bi acha koi kena tai la kotha mani kena tai jon Elisha karne jaga banai diye. Kile tai jon jane Isor laga manu ase koi kena itu maiki tu. Ek din Elisha ahishe aro tai jon la ghor te buhishe. Aro tai bishi thankful, gratitude na, bishi thankful thakishe. Aro tai tai la servant Gehazi ke koishe, Shunammite maiki ke matibi na, ami tai ke kotha kobo mon ase. Ketia maiki ahishe, Elisha para hudishe, ami apni ke ki dibole pare? Apni ke gratitude, thanks dibole ki dibo pare? Eneka hudishe. Itu time te maiki tu, eku nohoi, ami sob ase, eneka koishe. Aro Gehazi, Elisha laga modot kura manu tu janishe, itu maiki tu bacha nai koi kena. To Elisha para koishe, maiki, apni next year tu ekta bacha pabo, eneka tai ke koishe. Itu time te maiki tu, itu maiki Shunammite maiki tu, aya, ami la akha bishi nakuribi na, ami etia tu pabole napare la, eneka laga bhavna kurishe. Hoile bi next year tu Elisha koa nishina tai mota bacha ekta paishe. Eneka kuri kena itu kahani te dikhibole pai. Ek din kheti te, tai jon tu bishi dun thakishe, kheti bishi ase hola. Tai la mota aro bacha tu kheti te thakishe. Aro itu bacha la matha bishi bikhai jai kena, tai laga Shunammite la mota para pathai dishe bacha ke tai la ama logote. Aro tai laga lap te, ghanta te buhi thaki kena muri jaishe. Itu time te, itu maiki tu tai la bacha ke upor room, Elisha la room te rakhi diye, aro tai jai kena Elisha ke Mount Carmel te loi log pabole jai jai. Aro ja time te dur para he Elisha tai ke dikhi ase. Tai iman jor para ahi ase, aro tai ahi kena, tai la theng dhuri kena, Elisha la theng dhuri kena kandi bole shuru hoi jai. Bishi mon bhangi kena tai la bacha muri ja to. Eneka kuri kena tai morom para ahibi, apni ami la bacha karne prarthana kuri dibi koina tai ke tani kena loi jai. Elisha bi tai la cloak, kapra aro tai la staff to loi kena Shunammite maiki la ghor te jai. Aro tai la upor te eneka gumai di kena dui bar prarthana kuri kena bacha tu seven times sneeze kuri kena uthi jai. Aro maiki tu bishi khushi hoi jai. Aro itu Bible sai thakile, aro 2 Kings chapter 8 te, aro itu maiki la same, itu maiki la kahani aro ekta dikhi pai. Elisha para itu maiki ke koishe, 7 sal itu jaga te famine ahibole ase, bhukha pyasi, bia time ahibole ase. Itu karne apni tu Philistine te jai jabi jaga te, alag jaga te. Itu piche te, 7 sal piche te ahibi. Eneka 2 Kings chapter 8 te pai. To itu time te itu maiki tu kotha mani kena tai la mota bi, tai la bacha loi kena, khandan loi kena alag jaga te jai. Ketia 7 saal khotom hoi, wapas ahi jai Shunem te. Itu time te, itu Elisha laga nokar tu, Gehazi tu tai king ke kotha koi thakishe, raja ke. Elisha ki ki kam kuri kena ahishe, raja ke kotha koi thakishe. Aro itu maiki Shunem la maiki te ki miracle kuri dishe, itu bi koi thakishe. Itu time te itu maiki king laga favor pai loi kena raja para tai la officer ke koishe, itu maiki laga ghor, mati, aro tai kuntu din para bahar jai jaishe, itu laga sob profit tai ke di dibi, eneka paishe. Ami khan itu maiki laga life para ki hike? Itu maiki tu iman wisdom, wise thakia maiki. Tai la mota bi tai ke bishi respect kurishe hola. Tai ki decision loi, mota bi thik nishina he bhabna kure. Aro tai Isor ke jaga dishe tai la life te. Aro tai bar bar blessing paishe. Tai kotha mania ekta maiki itu dikhi pai. Ketia tai ke jabi koi, tai jai jai. Kotha mani kena. Itu dunia te aji ami khan kinika inika nishina blessing pabo, kinika Isor ke ami khan la mon bitor te ahibole dibo, inika saile John chapter 14 verse 15 te dikhi kena pai. Jisu para Pavitra Atma ke promise kurishe. Jisu para koishe, apni khan ami ke morom kurile, apni khan ami ki koi itu kotha manibo. Aro ami la Baba ke mangibo, aro tai apni khan ke counselor pathabo. Itu tu Pavitra Atma koishe. John chapter 15 te saile, the vine and the branches dikhi kena pai. Itu saile ekta ghas uthia, ekta ghas. Itu ghas tu Jisu ase, aro ki jibit di ase, life di ase, itu Pavitra Atma. Romans chapter 8 verse 10 aro 11 te dikhi pai. Spirit of life tu ki ase? Pavitra Atma. Aro gardener, itu la malik tu Baba Jehovah, aro tai la branches tu ami khan ase. To itu ami khan ekta ekta ami khan sob karne ase. Jisu ke kineka ami khan la life te invite kuribo? Jisu tu ami khan para ki lage? Fruit. Tai laga phal dhuribole fruit, more fruit, much fruit, bishi fruit dhuribole. Aro dusra to no fruit. Itu duita he option ase. Fruit tu kila fruit dhuribo? Number one, fruit of character. Ami khan kinika manu thake character. Aro ami khan dikhi kena paile Galatians chapter 5 verse 22 te dikhile fruit of the Spirit. Atma laga phal. Ami khan sob bi jane nine fruit of the Spirit ase. Love, peace, joy, faithfulness, goodness, kindness, gentleness, patience, self control. Itu khan Isor logote ketia ahi jai, itu khan dhuribole shuru hoi jai. Aro number two, ekta fruit para ki pai? Bijon pai, seed. Aro itu seed tu aro hali dile aro fruit ulai jai. Inika nishina Isor tu ami khan ke kineka mati ase. Ekbar Isor ke mon te rakhi loile ami khan bi itu fruit hoi jai, aro manu la opor te bijon hali diye. Matlab ami khan manu la soul save kuribole shuru hoi jai. Proverbs 11 verse 30 te likhi kena ase, "The fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise." Itu ami khan atma bacha la manu hoi jai. To ami khan ki kuribo? Jisu para koishe, John chapter 15 verse 5 te, "Ami he true vine ase, apni khan branches ase. Apni khan ami logote thakile, ami apni khan logote thakibo, aro tai bishi fruit dhuribo. Apart from me, ami nathakile apni khan eku kuribo napare." Ekta tu ase, Isor la kotha para he, Bible, kile Jisu para koishe, apni khan ami logote thakile aro ami la kotha apni khan logote thakile, apni khan ki mangibole ase, mangibi, aro itu dibo koishe. Kiman khushi kotha na, kiman blessing, ami khan tu jivit Isor ekta ke worship kura tu kiman khushi ase na. Itu number one ase. Aro number two tu John chapter 15 verse 10 te dikhi kena pai, apni khan ami la command khan obey kurile, apni khan ami la morom te thakibo. Ami bi Jisu para koi ase, ami bi ami la Baba ke kotha mania nishina, ami tai laga morom te ase koishe. Ami khan bishi hodai church jabo lage, nohile bi manu ke bishi religious hobo lage, eneka bi nohoi. Hoile bi tai la kotha te thakile. Ekta tu Bible bishi jania manu bi thake, hoile bi kotha namania bi thake. Itu karne number two tu ami khan kotha manibole lage. Ami la nijor la life te saile, Jisu tu bujishe, bishi bhal para bujishe. Hoile bi kotha mani bole tu bishi digdar ase de, aru buji bole etu kotha mani bole tu bishi digdar ase. Etu ami nijor la life para dikhi kena ami la bishwas ase, ekta ama laga prarthana etu Shunammite maiki nishina takot thake, aru Jisu tu jibit Isor ase, etu karne prarthana answer kore, bishwas ase. Ami tu shadi hoi kena 16 years hoi jaise. 2014 te ami la elder daughter tu 4 years thakishe, 2014 te. Ami aru ami la mota tu ekta business kuribo koi kena foreign te jaishe. Laos, Vientiane, etu tu South East Asian country te ase. Apni khan Thailand jani thakibo, Thailand, Cambodia, China, etu border, landlocked country ase etu Laos tu. Vientiane tu capital ase, ami khan tate jaishe. Jabole time te ami la mon dukh tu etu he thakishe. Aya, ami tu communist country te jai ase, to kineka hobo na ami la bacha tu? Yate tu Sunday school te jai, tai jai kena kineka hobo na, etu ami la mon dukh thakishe. Ami khan business kuribole manu khan tu Muslim khan ase, ami khan la friend khan tu. Aro tahan tu tahan la bacha kote pathai international school, ami khan bi tate ami khan la bacha laga admission kurai dishe. Aro eneka jaishe. Ami ketia jaishe, ami la ama tu bar bar ami ke phone kuri thake. Naomi, kote dunia te kote thakibi, apni church bisaribo lage. Bishwasi manu logote hodai mili kena thakibo lage de, eneka koi thake. Every Sunday phone ahibo. Church paishe na nai, church paishe na nai, eneka ami la ama bar bar ami ke phone kuri thake. Etu karne, hoi, ami bi church jabo mon hoile bi, ami la ama bi bar bar phone kuria karne ami church bishi bisaribole shuru hoi jaishe. Aru etu time te church paishe. Ami jai kena bacha ke school shuru hua piche te 2 months piche te janishe, tai la class teacher tu Christian ase. Ami tu iman shock hoi jaishe. Vientiane te 7 to 8 lakhs laga majo te, what is the possibility ami la bacha la teacher he Christian ekta hobo thakia tu? Aro eneka kuri kena church paishe. First time ami la mota, ami aro ami la daughter, ami khan church jaishe. Ami la life te first time underground church kua tu dikhishe. Punjishe jaga te pastor ke phone kurishe. Church tu kotha ase na, olop galti location te ahishe neki, kile bahar te ekta gari he thakishe. To nai nai thik he ahishe koishe. To gari park kurishile, pastor para koishe, ami khan tu khula hoina worship kuribo napare, manu tu iphale uphale gari park kuri dishe, apni jin tu first time ase, etu karne apni jin karne jaga rakhi dishe. Ketia gushishe, bahar te corridor dangor thakishe khali, bitor te gushishe etu bi khali, aru next room te he ekta hall te takhan worship kuria dikhi paishe. Aya, manu eneka bi worship kure neki, iman lukai kena Isor ke bisare neki koi kena first time underground church ekta bi dikhishe. Aru eneka kuri kena worship kuri thaki kena Sunday school time hoi jaishe, bacha khan uthi kena class jabi kua toh ami tai ke, aru next room duita tinta room ase, tate he etu ghor nishina ekta ase. Gushishile, tai la class teacher he tai la Sunday school teacher, ami la daughter la. Ami tu tate para iman amazed, Isor tu khali Nagaland laga Isor nohoi, dunia la Isor hua tu, Isor ami la prarthana huni dia tu, tai kiman sob, he is in control of everything, kiman dangor Isor ke worship kure na ami khan, enia kuri kena ami bishi khushi hoishe. Aji tak bi etu bhabile, Nagaland tak te bi ami laga bacha la class teacher kun hobo, I cannot decide, etu ami la upor te nai. Hoile bi Isor tu ami karne arrangement kuri kena rakhi dishe. Ami ketia tai la class teacher ke kotha koishe, tai para koishe, khali ekta tai he Christian ase koishe, pura school te, iman dangor international school te. Etu bi kiman asurit kotha na. Ami bishi sal para ami la bishwas ase, ami sapna ki dikhe, etu hosa hosa bi ahi jai. Hoile bi ami la bishwas komti hua karne bhal para accept kuribole napare, bishwas thakibole napare ekta thakishe. Sapna dikhi kena ahishe, Isor para ki hobole ase bi dikhai kena ahishe, hoile bi ami bujibole para nai. Ami kiman sal waste kuri dishe na ami la nijor la life saile. Ami first time, first time Isor ke bisaria to 2.5 years back he, 2021 te bisaribole shuru hoishe. Ami la mota to koile, tai to church te najai. Poila to na, once or twice in a year ja manu ase. Tai ke koile, "Ahibi na ami jen church jabo to," tai kobo, "Are, Isor to yate ase to, mon sapha hobo lage to," enia koi ami ke. To ami he bacha loi kena church jai. To ami bhabishe, itu mota ke to tai la adat khan, bia khan sob chari bole dibo, aro bhal manu, bhal baba ekta hobo koi kena ami ekta prayer center Chumukedima te Emmanuel Healing Prayer Center koi kena tate jaishe. Itu time te he ami willing, ichha thakishe, Isor ke jani jabole ichha. Itu la age te to ami ki bhabishe, ami la mota to bhal Christian nohoi, tai to duibar, sal te duibar he jai. Ami to every Sunday jai to, bacha ke bi pathai, Sunday school te pathai, fellowship te participate kore. Ami to Sunday school para bacha uthia ekta manu ase. Aro Bible study class bi jai, Bible bi buje, kahani khan bi jane, nijor ke bhal Christian bhabishe. Hoile bi ketia tate jaishe ami, ami la introduction, first time introduction to the Holy Spirit, Pavitra Atma. Ami Pavitra Atma to kun ase ami najane. Hoi, huni kena aishe, jane, God is Trinity, three in one, God the Father, God the Son, Jesus, and God the Holy Spirit. Hoile bi personal fellowship nathakia para ami najane. Aru Pavitra Atma para ami ke convict kurishe. First to apni change hobi, ami, itu piche de apni la mota change hobo, eneka. To ami la nijor la life te sa to ki hoishe, ami kile bujia nai? Iman bacha time te para Sunday school jaishe, ki hoi jaishe ami ke? Ekta to buji bole pare to ami Pavitra Atma to kun ase bi najane. Number two, willing nai. Itu Shunammite maiki nishina jaga banai dia nai ami la mon bitor te. Ami first commandment rakhia nai Isor laga. Isor para ki koishe Matthew aru Mark te, "Love the Lord your God with all your heart, soul, mind, strength." Pura mon, mokos, takot, sob loi kena Isor ke morom kuribi koishe. Isor ke morom kurishe ami, hoile bi 70, 80, 90, Isor ami khan laga 99 bi namange, Isor ami khan la 100 mange ase, Isor to. Aro ami willing, ichha, Pavitra Atma tu gentleman nishina ase, ami force kuri kena nahe, knock kuri kena aste para ami khan ke matiye, Pavitra Atma tu. Aro ami khan ketia allow kuribo, tai ami khan la bitor te ahi jai, ami la personal experience te. Itu piche de, hoi, life tu perfect nohoi, bishi challenges ase. Hoile bi, Isor logote ahi ja tu kiman, kiman khushi na. Andhera life para yate light te aha. Ami puila tu ami la ekta bubble, khushi ekta jaga te thake na. Ami la life te Isor morom para kami hoi kena dukh pa nai. Itu karne ekta khushi. Hoile bi manu hoile tu ami khan sob bi, we are all broken na. Bhanga bhangi manu ase ami khan tu. Aro Isor para he itu mold kuri kena banai de. Ami ketia self sufficient thakishe, ami he pare, ami he hoi jabo, ami Isor ke log pa nai. Hoile bi ketia Jisu, ami bhanga bhangi hoi jaishe, ami apni nathakile ami naparibo. Na Jeremiah te likhia nishina, "Seek me with all your heart and you will find me." Isor apni kute ase? Ami Isor ke iman kotha koi thake, prayer fasting ja time te, "Kute ase apni? Ami kile apni la awaz nahuile, kile nadikhe?" Hoile bi ketia pura mon mokos para Isor ke bisarishe, paishe Isor tu. Isor tu promise keeper na, hosa koa Isor. Khali baba ama para hikai dia, teacher khan para hikai dia karne ami aji yate khara hua nai. Hoile bi Isor laga morom tu experience, nijor personal experience. Aro itu Jisu tu itu he lage ami khan ke. Tai branch, tai ami khan ke bhal branch disciple khan hobo mon ase. Ami khan bi itu experience, tai la morom, tai laga grace, itu experience kuribole mon hua karne. Isor tu John 3:16 te koishe, "For God so loved the world," itu bacha khan bi sob jane itu Bible verse na, "that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life." Isor tu, Baba Jehovah tu tai laga Son, begotten Son, Jisu ke pathaishe. Hoile bi tate likhi kena ase, "Whosoever," na, sob manu karne nohoi. Poila ami Isor logote naha age te bi gift of dream thakishe. Ami bhal hua karne nohoi. Ami Isor tu bhal ase to, itu karne tai gift diye. Healing bi paishe. Healing bi pai manu. Hoile bi, that doesn't mean you are saved, na. Kunba ami nijor la life te ami olop confuse hoi jaishe. Ami September 2021 te healing paise prayer center jai kena. Jisu apni manu ke bi heal kurise, ami ke bi heal kuribi, apni aji bi jivit ase, Isor ase, koi kena ami bi healing paise. Hypothyroidism aru polycystic ovary bimar hoa to bishi sal dawai khai kena aise, itu bi healing paise. Hoile bi itu tak time te bi ami salvation pa nai. Na, aji bi bhabile ami hodai charta pasta tablet kha tu ami nakhai hoi jaise de. Praise the Lord. Isor tu aji bi jivit ase. Itu Isor, itu same Isor. God is the same yesterday, today and tomorrow koise. Itu Shunammite maiki laga life te bi kiman miracle kuri dise tai. Itu same Isor aji bi jivit ase. Ami khan chutu para, ami khan sometimes I feel ami khan bishi kiba hoi jai, right thakia nishina, born as a Christian, Christian hoi kena paida hoise, chutu thakia time te para, Jisu, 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 eneka huni, huni, huni kena aha para, ami khan kiba hoi jai, bishi huni, hunia para, we become so immune, immune hoi jai. Ami la bishwas ase, Isor ke ketia bisari pai aru etu fellowship te kiman khushi hoi kena na ekta gana ase, "I will choose you, Lord, again and again," El Shaddai para. Aru kiman hosa ase na, Jisu ke pai jaile kiman khushi ahi jai na, etu dunia he alag nishina hoi jai. Ami puila la dunia te tu ami kineka pagala nishina gumai thaki kena, atma te gumai thaki kena ahishe na. Aru ami khan etu atma la dunia te thakia tu hosa ase ho. Etu Bible verse Ephesians chapter 6 aru alag alag verse te dikhi kena pai. Atma la dunia te thakia tu na, aru etu chutu bacha khan kiman precious ase na. Ami khan ama baba khan ke train up your child koishe. Ami nijor ama ekta nijor guma ase koile kineka bacha khan ke hikabo na. Etu ekta ama hua tu easy nohoi, especially eneka generation te, 2024 te. Ajikali bacha khan ke Gen Z na alag alag naam para matiye. Aru ekta maiki hoile bi olop bhoi bi lage nishina etu eneka generation te. Yadi mota khan eneka feeling na bhabna ahi jaile, ami mota nohoi neki, ami change kuribole mon ase neki, eneka laga jaga te ase ami khan aji na feelings para bishwas kuria laga. Aru enia kuri kena mota hoile bi maiki nishina hoi jai. Aru enia karne to ami khan ama khan karne to bishi mon dukh ase. Ami khan aji Esther nishina Bible te ami khan sob tai la kahani jane. Esther nishina, Esther bi utu time te tai ekta pura generation ekta ke Jews khan ke save kurishe to. Ami khan bi ekjon ekjon Esther ase, ami khan aji khara hoi kena ami khan la bacha khan ke kineka right way te ahibo lage, etu hikabo lage. Aru kun kun hoile bi, mota maiki hoile bi, feelings para jabo nalage. Etu hosa truth tu etu he ase, Bible. Bible la kotha khali puria nohoi, mania laga manu hobo lage ami khan. Aru Isor para likhi kena ase, Psalms 139 verse 16 te. Psalms te ki likhi kena ase? Isor para ami khan ekjon ekjon laga kitab likhi kena ase. Kiman khushi na. Isor para kun he bhal author hobo, the author and perfecter of our faith na. Isor para bhal kun apni la kagoj likhi dibo, apni la story. Aru ek din itu kagoj khulibo Isor, aru ami khan ki life te dunia te itu life live kurishe itu bi khulibo. To itu duita matching hobo na nai na ek din ami khan Isor la samne te khara hua time te. Itu dunia te to duita book he ase, ekta to enemy para likhia, Satan para likhia. Ami khan kuntu follow kuribo? Genesis chapter 1 verse 27 te likhi kena ase, Isor para manu ke banaishe, maiki aru mota, aru tai laga image para banaishe koishe. Yate Bible te koishe, maiki aru mota he banaishe. Aru chromosome tu XX aru XY. XX tu maiki thake, XY tu mota thake. Hoi, genetic abnormalities bi thake. Hoile bi Isor koa tu itu he ase na. Yate mota hoi kena ami maiki nishina feel kuri ase. Hoile bi ami la bahar te ami change kuri dile bi bitor te tu ami la chromosome tu change nohoi to. Ami bitor jai kena change kuribo napare to. Bahar te ami la chuli khata kuri dile ami mota nishina dikhile bi bitor te Isor para ki banai dishe itu tu kun bi change kuribole napare na. Itu karne ami khan feelings para nohoi kena ami khan dimag chulai kena Isor la kotha kun dimag ase, Bible te likhi kena ase, the wise man na, wise man khan para jai kena Isor ke bisarishe to, Jisu ke. Aji tak bi wise men still seek the Lord. Kun gyan ase itu khan Isor ke aji bi bisari de. Aro ami khan, ama khan sob bi smart, intelligent, sob manu bi wise ase. Aro bi wisdom mangibo ami khan Isor para. Kile God made us in His image. Isor para ami khan ke banai dishe to. Aro mota khan aro baba khan ke bi ekta Shunammite maiki laga mota bi kiman tai ke respect kurishe. Tala maiki ki koishe tai jun jhagara kura nai. Bible te tu likhia nai. Tala maiki para ami jun 7 saal karne jai jabo lage. Thik ase koi kena tai la maiki la bi kotha manishe. Ekta mutual respect thakishe la tai jun la relationship sa to. Bishi tai ke support kuria manu ekta thakishe la. Aro tai jun laga mota maiki la bich te iman mon milap thakia karne tai jun la bacha ke bi bhal para hikabole parishe la tai jun. Aro enika nishina he ami khan bi sob ekta ama baba hua to ami khan la responsibility to bacha khan ke Jisu nishina character to Jisu nishina uthabole ami khan laga responsibility ase. Kile Isor to, this is what God has intended for them to do. Aro ami khan la sobse bishi dangor treasure, sobse kimti cheez bacha khan ke dibole to poisa nohoi, mati nohoi, ghor nohoi, hoile bi sobse dangor treasure apni la ama baba apni khan ke dibole pare to Isor laga kotha, hosa to, hodai namoria laga kotha to loi jabole, ghor mati bhara te jai jabo pare, hoile bi Isor la kotha to ketia bi namoribo. Kile Isor la kotha to last tak thakibo koishe Bible para koa to. Ami ekta prarthana kuribo mon ase sob manu karne. Last te Colossians chapter 1, 10 to 13 laga prarthana ase. Ami khan sob chuku bon kuri kena ami apni khan karne prarthana kuri dibo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Baba Jehovah, apni ke thanks di ase. Apni Raja laga Raja, Isor laga Isor, apni jivit Isor. Apni kiman ami khan ke morom kurishe, apni ke thanks di ase. Ama ire kiman ama ase, sob laga life bi apni la hath te rakhi di ase. Aro ama baba khan sob ke ami la prarthana ase, Isor aji morning ami khan sob bi ekta jivan bhal para Shunammite maiki nishina apni logote bind kuri kena ekta branch vine te thakia nishina fruit bearing manu, apni ke khushi kuri dia manu hobole dibo sob ke. Aro bacha khan, itu fruit tu bacha khan uthia laga bhal bacha apni laga character nishina, Jisu nishina, apni la knowledge te grow kuribole sob manu, oh, soul savers hobole itu church te kiman manu ahi kena ase, sob karne prarthana kuri di ase. Pavitra Atma, ami khan laga rasta dikhai dibi, hosa te bujibole dibi. Oh, atma laga dunia te thakia to itu bujibole dibi. Sob manu ke Jisu Krista laga naam para, oh, hallelujah, bless kuri di ase. Amen. Jisu laga naam he ucha hobi.